Dadi kéto. Wah, jabo aja jenengné. Om. Jagat teka melah, teka melah. Dija ja bakal kipekang. Sing ja bakal sedit. Kadi rasa sing ja telah-telah pun nyatuang. kuat kaluihan lantang. Wénten raris jagaté iriki. Pas kawéntenan raris titiang nyolaka nyaspanto mangku ngiring sukla kapé pakuna. Sumangdéné titiang nénten kacakra antuk pawan Ida. Ida mapuspata boya wénten sios. Déwa Agung Mangasapi pacek jagaté iriki ring Puri Griya Anyar. Napi makawinan raris Ida jenek tur maning madeg nata iriki? Tur maning napi makawinan raris puri iriki kapesengan Puri Griya Anyar? Puniki. Kawéntenan kesah Idané boya wénten sios. Wéh, saking puri pang kaputra raris antuk Ida mamitang nugraha. Déwa Agung Manggis Bengkek. Karitayang raris kawéntenan Ida Déwa Agung Mangasapi nyucur jagat Sukawati nunas ajah-ajah ring kawéntenan Ida Déwa Agung Wayu. Raris risampuné kasuwén-suwén, pascat Ida nunas ajah-ajah nelebin ring sajeroning aji sastra. Mawali raris Ida budal ka jagat Bok. Sakémawon. Duaning wénten raris rakan Ida wit saking Puri Péjé sané mapesengan Cokor Anom Bené, Kodama Putra olih ajin Ida. Duaning pikantenané nénten becik ring pasemetonan. Nénten patuh-patuh kayun, nénten patuh-patuh baos. Makawinan raris Betara titiang Cokor Déwa Agung Mangasapi ten kayun raris jenek ring kawéntenan jagat Bok. Raris digelis nyucur genah kakiang Ida. Bro, Déwa pamecutan irika ring puri Déwa Jingah Taman Bali. Duaning sué kadi Ida ningalin puri. Raris paman Ida sugra. Déwa Madé Pinatih. Wénten irika ring puri Srangga. Déwa Ketut Pinatih kawéntenan irika ring puri Abianbasa. Déwa Gedé Kesiman ring puri Bitra kawéntenan. Digelis raris sareng tiga lunga ka Taman Bali nglungguh Tuan Mangasapi. Déwa Mangasapi, Déwa. Pujang kadi makelo I Déwa meneng jenek dini di Puri Taman Bali, mapan sing dini lantas. Patut né I Déwa nyelegi, iring-iring budal-budal, anjing I Déwa né sampun ngangsal lingsir, sira pacang nyelegi, kawéntenan ajin Déwa, madeg nata ring puri. Suwén-suwén mangkin-mangkin. Raris kayun, budal sakémaon. Pantun pageh, pantun jengjeng kadi pikayunan Ida. Nénten kayun, jenek. Ida raris ajin Ida. Mapica pibaos, mapica bisa. Asli, nyucur cening jagat, ditu I Déwa patut nanyang puri. Mapan yén beneh lantas suba dini, nangda aku dini. Muani ugas, kurin I Déwa bakal kelutah lantas. Muani, sangkaning pasuécan, Oranda Sakti Talekan ngaturang kadi linggih griyanika. Maka, kuangé kurin dalem puri. Raris punika taler sangkaning pasuécan kaki Ida. Sami, sami saluiring piranti, undaki, tukang rawuh saking jagat Taman Bali. Makawinan patuh kawéntenan puri Taman Bali. Sareng puri ring griya. Griya maka artosipun kuwit saking panugrahan Prana Sakti Talekan. Icén kawéntenan griya. Griya kasengguh puri anyar kasengguh Bali. Griya anyar maka ngaran puri sané baru masuén-suén mawasta jagat Gianyar. Loh. Senyumlah, senyum. Ya. Senyum. Kiriang-kiriang tabrak déwék kita. Senyum cantik. Wangsit sangkaning menikah kawin dengan tadi menawan itu. Lihatin giginya sama Om ya, giginya mana? Giginya mana? Wangsit suba jawab. Alah, maparidabdab penyurat tangan. Yén sing bisa masih Yén tuwake pisayan sumatan dua palsu. Yén belog bisa tongosan tumadan belog lele. Yén lamun nitih tekang buaté gantikan puri neta. Luwih kapinang puri. Ngancurang ciptané. Tekan puriné tlektek itu. Wah, mecimpet-cimpet kadi rasa. Pawacurané candiné ngawinin lantasan kasukuhan. Mencar arjo rencang kawon. Oh, ini tlektek. Di ajeng candi mencar, majejer lantas ngancur, negepin. Wat pelebawan. Mun cingake ancam saji. Apa we lantas kasepuh? Wah, mengkiaku. Tuwata sing ban ancak saji, sing ada bakal mati penyelawatan. Kéto nyén kaluwihang puri. Nah, kadi rasa. Pangayah tetabuh ané sing rérén-rérén, makejang ditu. Di semangkén, mapan to buat nih, nah, kaluwihang puri. Kadini magejarang madinguang lantas. Antane batin pada pangayah. Cung awé lantas. Ayo, Bapak. Ada lah. Pada tanya. Kéto kaluwihang puri. Kesiap-kesiap cang makejaran munyin gamelé kantang ka dini lho. Hah? Kesiap-kesiap bener. Ningeh makejaran munyin gamelé nih. Apa makejaran puri nang tekson di luar? Hah? Nang tekson di luar. Pusing jadi puri atau ngayah nih? Itu nak anu dong ngayah beli beleleng dong. Tekson pun awak. Kok kebanyak leleng ngatur ngayah mai ke bumi Gianyar. Ah, buat lantas bakti. Wong makejaran cipta puri. Nah. Tuh, suba lantas. Atur yén suba lantas kéto, to aluh isin gending cina jak melah aluh kéto. Aluh kéngkén lawas sang beli. Isin gending cina, apa to nyatuang belog, belog, belog duweg, belog duweg, aluh kéto isin gending cina. Tuh, nak isin gumi ada aluh. Oh, isin gumi ada dumuné, dumuné to. Anak sengkong apa bisa? Oh, anak sengkong apa bisa to, ké? Sujatiné anak kéweh ngaba ané madan kebisan gitu. Oh, kéweh ngaba kebisan? Kadén beli aluh nak ngaba kebisan. Udah kéweh. Iya. Asal bebenyo bisa aluh. Aluh ngalih tongos. Asal bisa aluh ngalih tongos. Aluh ngalih tongos, saya kata mengelok pada kéweh ngalih tongos. Kéwala bisa beli dadi anggokin anak apa sih? Udah urusan doli gitu, yang penting bisa. Terus sangkal mau kéweh ngaba kebisan, pangangoné ké nyamong daya. Oh, kéweh. Ah, yén sing bisa masih getih, ya. Kok apa buin sing bisa, wé? Apa buin sing bisa, nak kéweh hidup cara jani lantas. Yén sing ngelah kemampuan, yén sing ngelah skill, kéweh hidup kagak di Bali. Sing ngidang lantas, nunas betul nyambung hidup, yén sing ngelah skill. Cara jani né, liu. Yén duwegé nggak bisa ya, engko madan duweg palsu. Oh, ada yén duwegé, duweg, duweg. Yén cara jani nak liu, nak duweg. Lah, timpalé, satu ané kedua ané. Iya, banyak sudut. Di Rura nyatuang sastra, di Petuaké nyatuang sastra. Terus sujatiné duweg palsu, duweg to sing dadi anggoné ké timpal. Pepocol nyatuang sastra, kalau di Petuak. Nah, belum lantas benah menongos. Oh, belum, belum nongos itu. Dadi astun beli belum raos sama ké nyamuk raya. Wah, beli begina nyampak. Oh, tugas nyampak. Belum beli raos sama. Belum tuh. Pageh beli nyala nang Darmaan beli makelo-makelo duang beli. Oh, adané ban bagos, ban nyemek ke ginahné to, dia bisa. Sangkané bisa iraga nongos ke belo iraga. Ha? Yén ngitang sing belo kolos jalan. Belo. Iya, belo kolos. Dia pun merasa belo ke kolos aja ibu. Merasa sing nawang matakon kéné duang. Merasa kuang tagihan ibu kéné duang. Cang matakon kén beli jani mai malu raga. Eh. Cén kelihang beloké kén duangé. Cén kelihang beloké apa? Cén kelihang beloké kén duangé. Kelihang duangé. Tujang beli bisa ngelawas gitu. Beli kelihang, ci cerita. Artinya beli. Beli malu lengkap, beli mau pasti duangé. Sing karuan. Ya sing karuan. Cén kelihang beloké kén duangé. Cén kelihang. Beloké kelihang. Nah, itu. Mapan beloké malu ada, malu ada duang. Cara beli-beli malu ada kén cang, beli kelihang kén cang. Ngerti beli mata oké delik gitu. Makijang sing ngidang bos delik. Angkal lagi mata delik lagi. Lho apa mata delik? Sing mata delik. Kok masa kalah aku nih dadane mata delik aman balong gitu. Awak-awak si mata delik. Delik mata delik ya takon ya gua jujur jawab. Eh, mata awak sih nah. Oke, oke. Mata apa sing not? Mata apa delik? Mata apa delik? Ah, mata apa sing not apa? Mani-mani cang orin. Yén ngidang ngidang tapel sing mamata abang ibu, pang sing gelis. Oh, yén kéto tapel sing mabungut, pang sing nglanglang konsumsi. Coba sangka. Wéh, jani yén duang liu ngalih di bumi, liu ada nak duang. Beda. Kéwala nak pradnyan, kéwala ngalih. Oh, lén duang kita pradnyan. Lén yén duang ké bisa wiraga nongos sing duang ké ditu madan pradnyan. Apa pradnyan to? Pradnyan. Pradnya, praja adnyana. Ha. Praja kinaran bumi, adnyana kinaran kabisa. Kénkén carané kabisané panganggo ning bumi, ditu mara wiraga kasenguh duang sujati. Oh, maguna lantasan di masyarakat, dong, nah, madan duang sujati. Yén bo anggoné ke nyama braya sing luwung. Oh. Mane aluh wiraga nang idih tulung ke nyama braya. Yén bo nyak kéto mara madan jana kerti. Jana kerti. Apa rama guna wikrama harkat martabat manusia unggul. Nah, kéwala sing dadi unggulin, sing dadi unggulin. Nah. Merasa duang sing dadi unggulin nak belog. Yén merasa wiraga duang sing dadi unggulin nak belog. Bendan lantas duang kawan belog atuh. Nah, di duang lantas nyak ngurin nyama di belog. Itu masih di belog, merasa wiraga belog. Takon kéné duang. Ah, yén nyak to suba makilet, jak Cina suba nyak batas, guminé batas. Ah, to suba. Ah. Berarti lantas. Ah. Widagda Wida Betara Dwagung. Sangkaning kawikanang Ida ngalah kapitresnan Ida I Panjak. Itu masih bakti I Panjak. Sangkaning to melah jagat buka jalur. Wara candra candra cemedan Sang Prabu Sudarma Tanaya Semeton Praja Ida. Tuan Tembak. Sukadi Sunareng. Sang Hyang Candra Wikulan. Prasida nyunareng tanyake rikalaning nemu ané madan kapetengan. Ah. Tuh lantas sida ngawin madan melah. Lah, jani dah. Iya. Waduh. Mapan suba panumaya galah. Tajem Sang Hyang Mas Paling Bakti. Ida Betara Dwagung pacang ayak bedah. Siaga, siaga, siaga. Karang bajang manodya kekayun Ratu Mas Kuning. Oh, ini Ratu, Ratu pidaging mamitan. Parekan paduka, syukur Déwa. Betul. Sampun pepek jejel kemenuh maring paseban. Warteg bangun anu tanda mati bangsa menawa. Liang déwék tongos. Oh, kapangaksaman ingsun ri Paduka Hyang Patih. Inggih sembah panubakti. Atur ring linggih Ida Dané sami. Mapan sang tinelaran sarining Ongkara Pantara. Punika kala sang sampun. Hridaya, hridaya Srulayang sida mangguhaken cerita Yogiswara. Mugi-mugi jahananing urip iki ring jagaté, prasida nganggoken karahayuan, nganggoken yogi. Sayuwakti medake, medake ngaran. Yén suba lantas, sang tedung jagat, tedung ing adoné banyak. Kanti masurya, galang jagat. Kapan cara banyak kemarin tempat. Inggih Ratu, Ratu Betara Dwagung. Medal kaki semeng. Katangkilin antuk parekan duwé sareng kalih. Menawi ta wénten tel pawecana. Yén kawinin dados tulus, tulus sapokin titiang pawecana, Ratu. Lah, Sri Kaji Werda Kemala Satnya Anila Rama Pandi. Lotrakan kumatur buku. Nah, Paman, Paman, parekan aja ajak dua, Paman. Soal tepung pinariyuda tandana simpang wir kaya saturan. Wah, bedik, yén sing ada pelih, buat atur Paman, sing dadi. Mapan kaya mangké anu dahat wicara kang kaki. Nah, mapané jani, adané aja medal semeng. Tuah mula, ada wicara ané kuat, ané kadibuh kén Paman ajakan. Mapan risampun prasidané aja mandeg nada ing kéné uyeng puri Kireo aja. Gedé supané lantas ngaji, prasida pinaka tedung jagat, panyedek jagat dini di puri Kireo aja. Mapan maeka utamané nolo kana simpang. Wadunge ikang tauna Gusti ngaweaken ikang. Agung kahanan ikang. Nah, né suba beli. Adané menah jagaté apa ngranah? Apa gawéné? Sangkané patunggilan Gusti kalawan para panyakit, suéca kalawan suwandi sida madungan. Tuané ngawin ngelah jagaté. Gunung asap pebalangan. Wantian kagiat. Hut. Halo. Gaya mudantos, mudantos. Yén sing mirip bakal angkal. Ya, pikiran pacangan. Terus. Paman pinatik wawang prapti. Sugera titiang onjang tuh. Ngitung paman, paman déwa pinatih rawuh kami mangké. Ngelah pamilih lumuka, para kawan manriki. Mriki paman, mriki sareng iriki malih tampekin, tampekin. Suwén ngati-ati, wayan bayang mangupakewa. Mapan suwé tadi titiang ngati-ngati ngantos rauh paman. Nanging wénten wicara paman pacang Sang Rujar wang-wang sepuh kang kita. Sila. Wasang tabik. Wasang tabik yayat iki dewa pinatih bedek ripuk padan sira saunang. Oh, ada tu, ada tu. Oh, ada tu. Pamitang lugra titiang. Paman duwé Déwa Pinatih wau prasida tangkil ring jeng Palungguh Iratu. Menawa wana pang wicara, wah, enak pada warak kakeda. Lomakan ciduk, wah, berhubung. Menawi wénten tel pawecana sané mabuat, durus-durus sapukin titiang pawecana Ratu. Riwus karna saturan Déwa Pinatih katiang gojang pun sira Sang Narnanda. Tadi. Man, Déwa Pinatih Pinatih. Mabenar luwih kaya saturan. Tengah Paman, Paman. Beneh mula saja buka atur Paman. Mapan ana wicara ikéné nacan ana. Pamula ada ané mabuat bakal bawa sengasi ngalep kén Paman buka jani. Mapan juga westarga dadi weletik. Pang duwi dasa wurta. Ana barong lincang sakti madu tabuh, madu tabuh. Iko marwanten ini panang jagat Singapati. Yanto tatanulit. Kekageng sila tuagung api oyeng puri jagraga. Mapan suba kapireng banasih, kéto masih para panjaké makejang suba nyatuang buat kaluihané. Aduh, koné sanging madu dama, kéto masih pakarihané. Tuaning awining mabiaya teng para panjaké makejang. Sing jana lén. Ané magenah ditu di puri, jaga raga di jagat Singapadu. Lama kanu nantang, nantang singsal ingsun anarga. Sané mangké, lakenak paman jumujug oyeng jagat Singapadu. Waparek lawan sira Dwagung Api, mangkana juga lamakana sira. Padang sing kéné oyeng puri Gianyar, mangkana, mangkana ning sira sangkan. Pang sing nglantur nyén wicana, kéto masih pang sing panjaké nu, né dadi biaya utama. Né jani aja ngelahan ngutus anaké buka kamar. Pang prasida sadinané jani, paman kemu ka jagat jaga raga tur maning. Pang prasida paman menang, tur maning ngiring kadi linggih dina Déwa Agung Api. Pang prasida rauh mai ka jagat Gianyar, kéto, kéto né paman. Singgih. Yan mangkana kadi linggih nika, aduh, aduh, ya, ya, iki sadinané mangké, beporaya, dumatengin jagat Singapadu. Wah, enak inganika narenatu ayu putu. Yén karya sapunika sampun malih sumenia, sampun raris paman duwé. Prasida jaga pacang mriku tangkil ka jagat Singapadu sampun malih sumenia. Lah, yan mangkana enak pada sida lumaku. Ingsun bepraya alung apa maring kenang. Nggih, sumenia. Oh, celaka maka dulu. Oh, kena kayu maka kawite. Tut dilampah bepraya. Mangkat cukup oyeng. Inggih, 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 sinaké. Terus. Titiang ira tadi pengakan satu orang tu. Terus, terus, terus. Inggih. Aduh, ini betul. Oh, yeah. Tuan Puwandari lampah sampun porakta oyeng ancakin. Jagat. Né mirip suba neked di Puri Singapadu di Puri Jago-Jago. Terus, terus, ayo, mati, mati, mati. Iki sampun patut puri niki. Boleh. Sajan mula sanging lang puri. Oh. Madumpuk kayu lakar bareng. Anjing lantas di nyamuk. Hah. Di samping ancak saja ke puri kayu. Cinah suba. Sanging mati kamu. Ayo apa to? Hah? Ayo apa to? To, ada bulé. Bulé? Ah, bulé lah. Ah, ya. Dan bulé. Ah, dan bulé. Jani bulé. Oh, gedé, gedé apa ya? Wah, to dadak wong mirip to. To gedé nah. Loh, oi, coba tengok berangkat kalau bangkung. Hah? Kalau bangkung, tengok berangkat. Kalau tengok kakak. Oh, mirip. Mirip sing lok-lok yang ngelang. Ah, baru pucet. Wih. Main aja. Iya. Né ada rangda sing apa sing berangkat kéné. Oh, kejengit rangda, wéh. Ah, iya. Adi ilang giginé sing. Isi, Bok. Konden berangkat, tuh ilang giginé. Wéh, pas juari tetani ngamah. Dia montor engah cantik, sing nawang nyah tetani. Héi! Rangda cai, tunggang tetani cai, yo, ajak cinunda. Mau kijang. Jai demen jelema butuh. Wah, enak. Daya tinggi demen dewa kinatih bepraya ngantos. Rika ananing sira, lamakane sida petemu lawan sira dua ajengan. Durus, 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 anak. Daya, daya, pejantos, nggih. Titiang dalem rika, rika, rika. Sira dua ajengan. Adi suwung. Suwung, Puri. Wagung! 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 Tetap aja nulis sih. Hah? Nulis sih. Kéngkén to. Tuh, tuh, di gedong ada nak melinggih to. Ngerok kayu to. Yén kayak kapal kan bisi ngerok kayu. Bisi sing ngerok kéngkén tadi. Sing bener sih di gedong. Nah, gitu. Oh, melaku. Wagung! Ada pedang dari Tuhan. Lajeng inggih tarian-tarian wipraya pawéh. Sira. Muat maka luwung siapa menawa kang dasnama ring ini maka muat. Sugra, sugra titiang, anak. Pati cemé titiang tangkil raris mriki ring puri Jago-Jago. Titiang sareng kalih saja wénten sios. Parekan saking puri Gianyar. Yowana wantah yang punapa buktinmu dateng ing kéné kayunan. Wénten raris titiang rauh mriki, tan ja titiang sareng kalih manten, titiang ngiring kadi. Wénten tuakung titiang, duaning mangdané prasida patemu rasa sareng ring arasa. Wah, yén begitu, Jago, ring endi sira déwa pinatih? Wah, parek, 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 kéné. Wah, wawu mantanu hadiah parek sira. Yang danto sama. Wipayo atu lawan sira. Jadi, cuaca mati. Yang mulya wénten sios. Dewa mati pinatih rawuh mriki pacang wénten aturan titiang. Duaning kawéntenan titiang, kaduka olih nangkeng griya anyar. Mangda prasida raris. Waduh, lunga mrika rawuh napak bareng ring puri griya anyar asapunika. Tunteng atur titiang. Ora ngono kuat satu cari hadiat mudah. Hei. Yén kadi asapunika kadi utuh. Nggih. Rasa ayu wagya kadi titiang tembé kadi mangkin titiang kapunikayan mangda prasida sampun pripun kapunikayan. Dah titiang pilih. Kadi baos. Wah, renak sandal di parike pada makan. Nggih, Raden, lurus, lurus, Paman. Oh, Yai. Yai Kiki sampun prapta kayang puri griya. Inggih, para juluaning sampun raris rauh mriki ring griya. Lah. Tuantung pedantos, pedantos nggih, Bang Hyang. Yang pacang nangkilin bibit buka pedantos. Wah, ini makan waktu apa tuh? Sira. Waduh, waduh, waduh. Lari wawu bacan kalian pikir sira. Sira. Wis ana sira waktu ngabdi wis parah. Beli, beli, beli doang kok mati. Kawéntenan titiang raris. Mapikayun Palungguh beli rawuh puniki jagat titiang mulya wénten sios. Duaning piragi titiang sami panjak titiang maosang kawéntenan kesaktian, kaweruhan, kapragyan. Manutama barong kakanggén beli. Punika nawinan meled kadi titiang sané mangkin ugi. Kasayuwaktian kaluihan barong punika. Duaning yén prasida antuk mawali beli. Rauhké barongé punika pang prasida rawuh puniki mangda sayan, mangda saja-saja kadi titiang nénten salah. Nampi nénten salah narka kadi penangkasan. Wantian mangun-angun sira Dwagung Ati. Wantian gelis. Nyawis ring sira sangkan. Nggih. Wingan nika nadéng griya. Inggih, inggih, Ratu, Ratu. Wah, sapunapi? Titiang mawali sané mangkin mrika pajagat titiangé tur mani gamet barong punika mangda prasida rawuh punika sapunika. Heh. Mangda Iratu tatah suci. Nénten ngantos titiang mawali ka jagat Singakadu, nénten ngantos titiang mawali ka puri Jagaraga, saking driki titiang prasida raris ngrauhang kawéntenan barong. Madan, daya majantos. Tetep titiang sida pacang pangisinaken kadi pikayun singgih patuh. Nabi, yén mula akéto saking suksma, suksma titiang. Lan sané mangkin magingsir. Majantos, majantos di puri, duaning sué pamangkin mriki rauh mriki prasida wantah titiang nyanggra, wantah ledang. Sinambi ngantos barong punika rauh, rauh mriki. Oh, yén mangkana lagi nak mati. Aduh, mati kanan. Terus, terus, terus. Aduh, mati. Saja seger. Prasida Ida rauh mantuh. Wan meled nawang saja. Nah, sakti. Ngalih pamuktian ya, nah. Langsung panjang ya, tuang. Pang sing lantas satua kami kauh iwang patut. Sing malu né yani. Siaga patut. Yén sakit liu lantasan pamimpin, sing ada apa, kita masih sarana sing ada. Nah, coba bekas itu kauh. Ya jani beli nabrak apa? Sarana apa menang patut nabrak. Apa mana banyak apa ya? Apa ya? Wah, banyak, banyak, banyak aja makejang. Suwun-suwun monto mabiaya teng aku. Mapan né jani suba pada maya galak. Ngalih ané madan kasujatian. Yén ja patut dot nawang, mai, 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 mai. Pangsen ja. Cirura ngeto ké dadi satua. Bingung ati. Aduh. Mai, mai, pada banyak ya, makejang. Boleh, boleh, yuk, kami akan bertanya siang. Ada negak bendé, ada negak dhuwur. Ini, kok awak kasih. Aduh, ewah. karpet ini. Bisa, bisa, bisa. Wes. Ais. Ais. Kéné, bo, onyang tekang. Apa ada kau nyaksiang? Barongé jeg jantungné kesiap-kesiap bensin. Aduh. Ayo. Aduh. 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 Uling gedang, uling jelemu. Apa? Uling gedang, uling jelemu. Hanya lama pantun dong. Uling gedang, uling jelemu. Uling gedang, uling jelemu. Uli pidan bo sing ten teku. Aduh. Aduh, uling pidan bo sing ten teku. Aduh, tumbén aku nang ayah nih. Hah? Aduh. Aduh. Ih. Aduh. Aduh. Aduh, yén banyak kedék kéné sing luung. Uling tuni né tuni dang. Oh. Padahal semetoné jak tegang anyan. Tuh kéngkén nakal nyaksiang. Hah? Nakal nyaksiang, ya kejang kok nawang yang kali tegang kok nyang. Kamu nggak sakiang? Iya, tuh kéngkén aja. Ini ya? Pané uyut lumayan sebilang waé apa? Lo punya saksiang. Oh. Walau yén suba ramé banyak. Yuk, cangak demen, Bang. Oh, iya, ramé demen. Ayo. Ah, ning ranang demen. Ah. Ajang ini ni uli Gili Anyar. Ah, di Puri Gianyar. Ah, man. Kan ini tak kemilang waé, cang mo dagang. Oh, beginan wayahné mo dagang. Anu, anu ni. Hah? Anu, anu ni. Kéngkén. Dagang canang, dagang saté, dagang és. Wah, dagang canang, dagang saté, dagang és. Hidup tenang, santai, dan sukses. Asalnya hidup tenang, santai, pasti sukses. Sukses. Kalau yang hidup tenang, happy, have fun, hai, hai. Cocok bahasa Inggris, bungutnya bos. Iki seorang benar, es, es, es. Ya, cara dagang és, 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 és. Benar, betul. Asal betenang, sukses. Asal mau és, tak dingin. Asal mau dingin, ya sukses. Nah, asal benyang, pak kepala berpikir dengan apa, dada dingin. Dingin. Basang kita masih dingin. Dingin. Nah, makanya kan, kan sukses atau ini di, nah. Sukses saya di Gianyar. Ayo, tadi pedagang. Oh, wayan pedagang. Iya, kene pedang pihak semetoné. Ah. Ih, yuk, doyo minyak sama pedagang ya. Oh, wayan. Nih, kalau nyak mirip mau apa dan mau belanja. Iya. Yang mau belanja. Yén olih di sini belanja sik nang minyak. Oh, yang nih, apa sih beli, Pak? Hah? Artinya wayan mau dagang apa, pang tawak, kene, apa nih, itu apa dan yang mau belanja? Oh. Ini yang mau belanja salah kami. Ah. Ini yang mau dagang. Nang benar nih, Bang, si Mumi. Wah, dagang ya, tau. Tiang mau dagang. Apa ya tukang yang mana? Kalau tukang mau jejak, mau jejak. Cakap lah ibu orang. Apa, hanya yang mau dagang. Itu apa? Apa? Yo, ni, anu, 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 udah, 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 udah. Ayo, wah. Pak. Beli ada itu. Nah, tuh. Ada cak pedagang. Pedagang. Ada, beli ada itu. Kang sing bisa orang beli. Tuh bisa aja dia. Contoh, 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 contoh. Wah, dia wayan mau dagang, dia lawar nak, lawar, lek, gitu. Maksud, gitu. Ini, ini, nah. Cang mau dagang, lawar, lek. Titiang mau dagang lawar lek. Ah, oh, ngerti kowe itu rame. Ini rame. Oh, ibu mau dagang lawar lek. Jadi liu ada dagang, pajak asal mau bisa ngejak lawar, jak mau dagang, ya. Itu aluh nak lawar tuh. Ini, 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 ini. Pajak kan awak itu dia lagi lima ada serat kampret kita di tembok. Sama banyak deket, lek. Ini beki sing nawang iki. Nah, sudah tindak kewah dong lawar lek. Ijo kewah salah ada beda masuk ke kita, eh. Iya. Pas ngaé-ngaé. Ada yang ilawat, kamu ti bakal ni ilawat, lek, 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 mana ni lawat, lek. Nak adol, ah, lo, lek, lo. Ayang lawan ya tuang sastra. Iya. Awak melek, lo mana awak, ya? Ah. Doh, dek, nek bentul bungut ini. Nah, nah, nah. Ada, lo, lo, baik, ini yang, yang, benang ini. Ini salah ni, ini, lo. Nah, ini. Artinya, nak kewah main lawat. Kewah main lawat, lek. Kewah, nih. Iya. Ni lawar klék, nah, apa kan sing ngandung ané itu. Makanya ada pangidang raga mengharmoniskan, ada ané madan nem, ada di lawar klék, ada ané madan sad rasa. Nem ada rasa. Nem ada rasa. Ané patut besik di lawar, eh. Oh. Apa sih? Manis. Rasa manis. Pahit. Pahit. Bengu. Bengu. Asem. Bakah. Apa? Bakah. Asem, asem. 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 Bakah. Bakah. Ah. Salah. Salah. Nem, nem. Eh, nani cang, kenapa nani? Cak takon cang. Pasti liu penggemar lawar ni. Punya unyang demen ke lawar ni. Iya, kalau ci malu nak ngondang, eh. Kengket. Iya, kan lawar ni kan. Yang cara cang lawar ni lalah, mana cang? Iya. Ini, mo. Iya, lawar lalah. Lepian tabio lawar ni. Oh, iya. Sing anu. Sing anu. Sing anu. Oh, iya, cak ané bakah, langsung ya. Semeton nak ngon, semeton. Bang sing nyam lawar. Ni, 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 ha. Pane, ni. Demen ke lawar, lawar, ni, lawar, ni, lawar. Ha. Oh, lawar ni kan mana? Waduh. Ah, ni kita ngelak. Eh, mama. Ni kita ngelak. Ni kita ngelak. Aduh, wah, ni tu. Kan, ané kéngkén lawar, Jan. Nah, jadi awak ni, ané paling jahan lawar, eh. Alu lah, alu. Iya, tu. Iya, tu. Alu. Wah, alu bukan kenal lah, alu. Ketua ni, lain. Saya kata, lain, saya ada sih, mau cakap yang ni. Ya, ada, ada. Ni kéngkén lawar ni, Jan. Alah, cemik, cemik, ini cemik, ini. Ini, ini lawar, eh. Ini angut, angut. Ah, ané lawar mandi. Ané lawar mandi. Ini masih mandi. Ini. Banyu. Cek apa mungkin PC mirip ke beli apa deh, beda. Ini memang ada yang ya, mandi, mandi apa itu, nah? Tidak awak ni. Nah. Nah, tuh. Ané kan lawar ané dan. Kéngkén lawar, Jan. Bilang ni, bilang ni. Ah, udah, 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 udah. Tidak ada pengulangan, tidak ada pengulangan. Lawar ané dan, lawar ané sing merasa apa. Nah. Oh, ya. Ah, ini nemu bodoh aja ya tua. Ini tu. Ija ada lawar sing merasa apa, Jan? Ini, ini lawar ni lebihan, lebihan abio lah lawar ni. Oh, lebihan abio. Ini lebihan uyah. Pakah. Pakah lawar ni. Ah. Ini lebihan sero. Bengu. Bengu lawar ni. Ah. Ini lebihan lemo. Macam lawar ni. Ni. Yén boya aduk nani dari bisi. Tueng, tueng. Yén, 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 tueng. Dah bengong malih. Tueng, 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 tueng. Cat! Cat! Aduh. Sing masuk apa? Sing masuk apa? Artinya bisa sing masuk apa? Sangkal né nem né buat dadi bisi, ya. Wéh. Dadi bisi. Artinya makejang rasa masuk ke lawar. Ya, makejang rasa tu masuk ke lawar. Wah, bisa masuk. Sing ada né mendominasi. Oh, sing ada né unggul. Cara jani, cara jani. Adanya lagu di Gianyar. Gianyar. Sing ada kelompok-kelompok ané apa namanya, mengunggulkan diri, ya. Sing ada kelompok ané ngedeng wau saling pedegahan. Sing ada. Kita sama rata. Sama rata. Untuk membuat, untuk membuat negara ini maju. Nah, itu, ya. Itu niki, semeton tiang sami. Tidak ada yang diunggulkan dalam suatu kelompok masyarakat. Betul. Marilah kita duduk sama rata, berdiri sama tinggi. Ah. Betul. Wéh, tahu. Wah. Kan jadi kéngkén, eh. Hah? Kan kéngkén. Ingin. Jadi nya nawang nak liu, nak rauh, nya. Ah, man cang, suba ningeh kabar, eh. Suba ningeh kabar. Oh, suba. Suba ningeh kabar. Bakal, apa namanya? Apa namanya? Barong. Ah, barong, barong ané ni Padu. Bakal rauh ke Gianyar. Coba ya, ada pengiring, rauh itu jauh bumi, ya. Nah. Ya, sakit apa ada seduk, ada ini. Wayan ya, apa itu? Peluang bisnis, ya, Bin? Hah? Peluang bisnis. Tadi bisnis. Iya, baru nggak teko sing mungkin di jalan gigi-gigi sing mungkin. Pasti ada banyak nih. Nah, itu suba. Berarti cang harus pindah dagang. Pindah dagang, eh? Di trotoar. Di trotoar, eh? Itu mau ada dagang lawar. Tambah kan, Bin? Dagang mie guling, dagang mie tutup. Ah, pangidang. Pangidang tinggal pilih. Tinggal pilih. Nah, itu suba. Nah, jadi bangsa nggak kasih, bangsa nggak kasih, nah, jangan kau banyak apa makejang. Ané sing percaya, wiadin ané percaya apa makejang pada nawang. Coba kau sama sami, sampunnya menginsir, sampunnya menginsir. Malih jebos, wénten lawar klék. Ya. Sampun ki, sira yang menang, jeg oleh lawar klék. Dija, Man? Hah? Dija, Man? Di abang. Nah, datang, datang. Bye-bye. Hei. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Halo. Ewa. Bye-bye. jalanné. Yén sing ada né kéto sing ramé gumi. Makana jani sing gumi, sing wikah matang liu gumi sing jani. Liu, liu, kagak ada nawang. Nawang, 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 nawang. Wah! Kéné. Wah! Iya. Iya, kéné, kéné. Tentang bayu mana di dalam? Nah, ada yang jalan, ada yang. Wéh, wéh. Wéh, kenapa? Itu kutang, itu kutang, dah, dah, itu kutang. Masih lagi Natal. Dia mau penyakit. Aduh. Pengelan pula sing iba jumah. Sing alih. Entong. Alih kok kéto. Sing alih. Sing alih. Sing tengah alih. Yén kok gelem pulas sing iba jumah. Yén kok gelem pulas sing iba jumah. Mentuk-mentuk. Nah, seger-seger kan dadi pesu. Alih seger-seger. Nah, gelem-gelem ngoyong jumah. Ayo, ayo gelem ngoyong ora kok jumah paling seger. Bocah ngoyong jumah lengkek ci bekalek jumah. Apa to ramé orta, eh? Kéngkén. Bekalek linggah cang orta, eh. Oh, yang ora. Ah, misi ngorang api, api kéto, ija do umah pun. Wah, umah pun. Né sing nawang berita. Déwa Agung api kéto nah, eh. Déwa Agung api, ah, to kéto apa dia? Umah pun. Oh, ngaranang barong ané sakti kéto dia. Tuh, suba. Berarti barong sakti, né ngaé sidi. Yén sing sidi né ngaé kéngkén ngetuang pengartiné ané sakti. Eh, yo, mawinang cang kita pesu kal kemo kena mungkat. Kemudian ke, pesangen barong ngubah. Dia mengubah ke dokter, atau nggak aja. Nama apa suékar widi? Nawang cang nyak seger nya. Oh, ini nawang nyak seger. Oh, berek ya nyak cang seger, pokoknya tahun depan cang kal milu. Yén seger tahun depan kal milu. Oh. Milu kemudian. Lomba barong. Kéné mau jalan, mau sing mampu lagi lomba barong, masih. Oh, kéné mau sakit kéné kolon gelem ini. Mila ubah dan sing seger-seger. Mau mila mana ubah? Oh. Ah. Eh, dokter di Jepang kadén nak sakti. Sing masih nyak seger. Sing masih nyak seger. Oh, bukan isem cang ubat, kalau ada. Kalau ada ubat. Di bidan cang ubat. Di dah? Di bidan. Di bidan? Oh. Oh, di bidan ubat. Soléh bidan. Oke, oke. Biasanya nak nyuntik kan belik, belik lah, no. Mana saya belik sana, kayak nyuntik. Coba soléh bidan onyang, musik lanang, kan. Lah, artinya keles kan, anu, eh. Oh. Kéngkén lantas. Langsung ngerenyit, jangan. Langsung. Ah, soléh bidan itu. Nyak seger. Ah, nyak seger. Seger. Ah. Kalau jadi ben gelem. Awak bidan ijo. Bidan ijo. Bidan galak. Bidan padang galak. Awak. Aduh. Aduh. Artiné kéné né, ma kéngkén ada yang bangsa beleh sang nyatua mapan liu banyak. Kéngkén di kena. Oh, kéngkén lah. Kéné yén kok gelang-gelang sih gitu. Oh. Mula beneh iraga ngubat. Ke dokter gitu patut mula ngubat. Oh. Ya walau udah ngubat kita ingat no. Udah ingat. Banyak hidup sehat, banyak hidup rahayu. Oh. Apa madan rahayu? Kén madan rahayu. Rah kinaran getih, ayu kinaran sehat. Oh. Kéngkén caran getih pang sehat. Kén caran getih pang sehat. Dah, ini benar malu. Sing jauh karo ketak besok kawar pleh. Ci segar-segar apa ke dadi petani. Yang gelem ni wajah nanang sakit, kok ke segar. Nah, kéné, kéné, lah, kéné, kéné, kéné. Yén panyak luung énggal seger. Oh. Daging-daging to nar yén malu. Oh, oh, oh. Yén ngidang, oh, sayur alih. Sayur. Sayur alih. Oh. Imuh kan ban mayur. Oh. Sayur mayur gitu. Tuh, paling. Sayur mayur, mayur. Paling. Né becik, né becik. Apa orang tu? Yang ngidang cak buah alih, terang alih. Iya. Mengai siapa ngesok buah? Dong bilang, "Ayo." Siapa ngesok buah? Tengai ngesok buah. Wih, peteng né kéto masih buah. Semangan tengai peteng. Buah apa alih ni? Buah dadar. Buah dadar. Adi gedé. Ujal buah dadar. Loh, apa tu buah dadar? Apa buah dadar? Buah tu pikolih. Dadar? Dadar tu kalau pengeras titi. Oh, pikolih pengeras titi tu. Oh, artinya lunas rahayu. Ini tahu tu pok tidur nak medadar tu kan. Oh, nak medadar, nak kalau majalan ya kan artinya. Mang keras titi apa rahayu, mang selamat. Oh, dadar tu artinya ngeras titi, mang selamat, oh, bagi nak ketujuh. Oh, ini jani cangkol kemana? Kemo kijo? Itu Agung, itu kemo bat. Bukan mobat. Oh. Melang rot tu munyin. Ah. Nak sing dokter, nak sangking tukang rot apa? Ini awang. Oh, ya. Kéwala sekala kelawan sekala mulai batas ke gitu. Oh. Ora sidi raga selek, itu masih mubat, padan mubat selek masih. Oh, sekala, sekala ke jalan. Nah, ada kemana masih? Ah, gitu. Oh, masih dalam hati ini cang repot nih. Iya, rauh itu, gelurung cang. Nah, ya, yang rame sih tahu kan. Aduh. Kéngkén, Min. Jam kuda kita rauh. Sing nak koneng jam, Min. Min, yang rame sih. Sama ulin. Oh, iya, kalau udah cang lah. Nah, lu mana? Nah, kemana? Tuh, ini kena. Orang ngoyong jumah sing nya. Didian nyanggra banyak, kena undang sing ada benar. Stres nah sing. Adi gedé. Wéh, lebar tak langsé. Cek dengan cara samping lé. Samping mana dengan? Wes. Ah, saling bercelah. Hai. Aduh, ini anu masuk sungai ini. Aduh. Suwun monggo. Aduh, nyalate guna kaya. Dengan kéngkén jalo samping lé. Nyén ajak ci sing cocok kéné. Nah, onyang nak gedé-gedé, itu ni teko aja bangras. Nyén ajak ci sing cocok. Hah? Belakang kia tarik napas, ya. Tarik napas. Buang. Ah, itu naik bungut. Ah, itu. Aduh, ya. Aduh. Suwun apa suwun? Lu masih. Kéngkén aja tengah. Iya lah. Kéngkén. Ah. Ah. Halo. Halo. Ya nepuk cang makenal malu. Oh, ya nepuk kan makenal malu. Ah. Nah, cang sing nawang cing aja. Tuh, malu naik. Itu malu budia. Ini ada apa, eh? Cing, amat takon, ini ada masalah, amat takon, cing. Itu malu. Nah, nah, ibu. adané? Hah? Nyén adané? Ada nyén né? Wak apa? Wak nyén? Wak apa wak? Wak. Wak né? Wak. Wak adané. Wak tu apa? Awak é, awak é. Adan awak kasih ngelah adan yang ke bungkul lah adan. Nyén adan awak buka bungkul? Adan awak cang buka bungkul, I Ketut Bagus. I Ketut? Ah. Pasti parekan. Parekan. Parekan kan? Parekan. Seken ba parekan né. Adi kéto. Buat jabo aja jenangné. Oh iya, néncas yang melakonin. Adan awak agenep sing ada makutang ditu nyén? Ya ibu adéné. Adan awak agenep sing ada makutang nyén? Adané? Ah. Adané? Ah. I Wayan Wibuh. Wayan Wibuh. Wayan Wibuh bungut gebuh. I Wayan Wibuh. Ah. Wibuh artinya kaya. Wibuh artinya kaya. Kaya artinya sugih. Sugih, ha, iya. Yang terkenal di Banjar, jelema sugih. Wah. Terkenal artinya saja sugih. Sugih arta brana. Liu ngelah pipis. Sugih tanah. Liu ngelah tanah. Sugih panah. Liu ngelah panah. Sugih kurenan. Liu ngelah kurenan. Liu ngelah kurenan, Cé. Ya. Liu. Ya, liu ngelah kurenan. Liu. Liu ngelah kurenan. Liu ngelah kurenan. Liu ngelah kurenan. Nu bin besik. Nu bin besik. Ané pidan, ané pertama. Ané pertama. Mati kena flu burung. Tapi agetné burung cang nu segar. Begitu ah. Mati, sing nu itu ada mati kasar. Mati ya toh, engké nu. Nomor dua. Nomor dua. Mati ke skopé deh. Meh, suruh. Nu bin besik. Nu bin besik. Dapetang ya ugan madagang bunga. Kéngkén? Di Pungalo bakacang. Terus, terus satu ang. Aget cang jelema sugih. Jelema sugih. Apa jumah sihir dadi pipis? Wah, sugih apa sakti? Yé, apa sihir dadi pipis? Contohné? Don biu glayuk-glayuk sihir dadi pipis. Wah, sakti ya. Juuk ulung apa? Tebal dadi pipis. Apa? Juuk. Juuk. Juuk, kena juuk. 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 Semago kita ngerti kan juuk, juuk. Juuk, juuk. Apa kata juuk? Eh, jangan sama sugih. Juuk. Juuk. Ding. Ding. Semangku. Melun. Eh, betul, betul. Betul. Juuk sihir dadi pipis. Dadi pipis. Bén. Pakéto tén sampi majepol. Dadi pipis. Tén sampi. Bebas bongkong. Itu orang sampi dadi pipis. Busung di punyané sihir dadi pipis. Busung di sihir dadi pipis. Oh. Artiné sihir sulak kéto. Coba jani don biué beres. Beres. Dapet ada kebekan dadi pipis. Oh, dagang ada itu. Sing nyihir. Juuk. Juuk. Krésékin. Nah, juuk. Hah? Semaga. Ah, tuh ya. Semaga, krésékin, ada kebekan dadi pipis. Tén sampi majepol manang duang gerak ada ke Kintamani dadi lemang juuk. Hah? Dadi pipis. Dadi rabu. Dadi rabu. Rabu. Amat lemak kan juuk. Itu di Kintamani. Busung. Busung. Busung alih anget, jait, angon canang, adep ka beken-beken, dadi pipis. Dadi pipis. Sangkalan sugih. Apa sih ya dadi pipis? Da ja juuk, da ja kurenan, da ja. Iya aja. Mirip dagang juuk, no. Da ja juuk, da ja don biu, tén sampi, kurenan jumah pipis tuh. Tén sampi, kurenan jumah. Kurenan musuhan tén sampi tuh. Da ja tén sampi, kurenan jumah pipis tuh. Ujang kurenan tepuk pipis. Coba ada kurenan ke bisa dong. Kurenan. Minjem deh barang tilah, pipis ngapa? Oh. Sangkali ya cing lah kurenan ngadep cang bangli. Eh, ini mau bobo. Benar, Mas, sugih, sugih saya sih. Mesti saya orang aja kesugihan sih. Apa? Liu ngelah gigi. Tipat lo asap lu ngelah gigi, tipat lima ngelah gigi. Merdeka ke satu aja. Yé, sangkal merdeka ikan, Pak, Bapak. Karno. Nyén? Bapak Soekarno. Oh, Pak Soekarno. Bapak Soekarno bisa unjuk gigi, bisa memerdekakan jagat Indonesia. Cang angkala nuutang Bapak Soekarno, cang ida-ida cang gigi. Tongos ada apa itu? Nah, tuh. Kan nek kene, nek kene, pedeh-pedeh, uli-uli di bawah. Ah. Apa cang jelema sugih sing kéto? Jani puri Gianyar kruwug. Ucang puri nu tilah-tilah ruwug. Pokokné cang kal ngatur punia. Bukan mapunia. Bato puri, tembok puri to kal ganti. Ban apa? Aji pipis puri kan. Oh, akal lah sebar nyemuh, pipis jumah. Bukan nyemuh. Jani orta Ida Dwagung kal meli barong. Dija meli barong, né masih nepuk gunung. Ajak latihan sing taén teka meli barong né. Sing meli barong. Men kija satu né. Né ajak latihan sing taén teka. Makan kali gaé. Ida Dwagung meli barong ke Singapadu. Sing meli. Man. Nah, kéngkén sing aku ada lemah-lemah kéné. Ida Betara Dwagung nikayang pang duwé singa barong Singapadu rauh mai ke jagat Gianyar. To bakal beli cang barong. Oh, wayang ke beli. Oh. Dingeh orta barong di Singapadu to orang sakti. Sakti. Sing ada sakti di gumi é. Oh, sing ada sakti. Tawang lagi bawa ngomong kalau balon sing tawang. Ada pokoknya sing ada sakti, ya mula sakti barong to cang ke beli. Udah kamu bebangkan mai. Ya tawang lagi bawa ngomong. Barong ora bebangkan. Oh, panas ya umat ya. Ujang barong ora wayang bebangkan. Kulit to kulit barong uker-ukernya di aji kulit sampi, Bang. Oh. To, yén sing ada lu sampi bisa makan kulitnya. Wéh, apa to? Nah, né, apa ini? Sing awak nak pentas ngentuk-ngentuk né mai. Wéh, né, oh, barong é, barong. Hah? Né barong sakti teka né. Wah, kok sing ada. Yén mula sakti barong Singapadu né cang kemaya. Oh, wayang kemaya. Sing ada barong sakti. Wih, ini saja dia. Wah, oke, parah tuh. Kau yang mau berayu, kau yang mau berayu. Eh, aja, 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 buku. Wah. Sing ada barong sakti. Wéh, itu ketua ibu, eh. Sing ada barong. Sing ada barong malakar aja bangkit, nak mau pasupati. Kegenapan bermantra aja, Banten. Tuh ada pinaka pengurip. Cang sing kumpul, sing ada barong sakti. Ya ampun. Ya ampun, ya sih. Cang kau yang mau berayu. Oh. Wah, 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 datang, datang. Aduh, ampun, terlalu, Pak. Ini mirip. Mirip duwé di Singapadu. Dah ulun punya sawah-sawah, weh. Cuma kalau ada. Sing ada barong sakti. Mirip barong Singapadu. Sing ada barong sakti. Yén kéné mula wikan iki, sing ada barong wikan. Eh, ini di mana? Cang sing ngugu. Apa mai? Awak iki, Pak. Ini saja, saja, weh. Weh, panjang, panjang, mai, mai, mai. Woi, panjang, panjang, penyangro banter, pemenang. Panjang, panjang. Sing ada barong, sing ada yang, ada yang, Sing ada barong sakti. Sing ada barong sakti. Awas, ci bungut, ci ngablek. Ya, ya, ya. Wah, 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 kenapa lo salah apa, kenapa, kenapa? Kasih kuat nyama Melayu, udah. Nih, aku kayak jero mangku nih. Weh! Dados asapuniki kawéntenan panjak titiang. Mawiayutan jagat titiang. Sami panjak titiang. Dados sami panjak titiang rauh. Geger, geger, kawéntenan jagat Gianyar geger. Sapunapi antuk sane mangkin mangda prasida mawali ka jati mula panjak titiang seger waras. Wah, ora wau warga angkat sira. Oh. Mati beliau anyar. Sapunapi? Sampun Ratu uning kasayuwaktiane kawéntenan kawisésan mala pekadé. Nggih. Mala pekadé titiang pinaka pangamel-amel Puri Jagaraga sané mapesengan Ratu Bedhé. Duaning titiang sampun ragan déwané mitonin nénten percaya ring kasihan para titiang sané mangkin punapi. Sampun, Ratu. Sampun, Ratu tatas. Tak. Duaning sampun prasida adep. Amargi kawéntenan Ratu Balong. Sida titiang pacang kawaliang kawéntenan para panjak. Wali seger waras. Wong kepaken pulang sapa mangda sikuman wang mangda pangastuti. Wang arga Tuhananikan. Mamakala sida anggawan Tuhananikan mangda. Mangda marwata tanah jagat. Makala buka. Mawaliaken wonten mriki malan kayu mangke sampun. Wah, Sayuwakti arwa tadi titiang, mun bengong titiang aksiang, wah, kasidian balong pakaryan. Sané mangkin wénten kadi pitunas titiang. Pelot kadi titiang pacang nangiang balong patuh sakadi puniki. Jaga sungsung titiang ring kawéntenan puniki siring kelod puri jagat. Irika pacang sungsung titiang pinaka pangamel-amel jagat mangda sayat ajeg prabawan puri punika taler para panjak jadi kerta kerta asapunika. Mustarna modal. Asapunika kadi pikayun Palungguh Marang. Sida titiang pacang ngising. Nagingin kadi pikayun. Lawan rerehan galah becik, duasa becik, pacang nangiang mangda majanten langsung nyangkut. Mangurip. Mangkin, duaning sampun pascah, Iratu uning ring kawéntenan barong kenali. Tan prasida titiang pacang sué ninggalin puri titiang. Punika taler barong puniki sugra. Inggih, Ratu Gedé. Pacang. Inggih titiang mawali, mawali jagat Singapura. Asapunika, asapunika. Ya, yan main tanda, naga, lakenan pada sigra. Wah, waro pajak Singapura. Lan, tidak patut. Kabdab bakal kawit, kawit, mawali. Ngiring, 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 pamargin Ida para panjang, aja alon-alon. Para panjang. Para panjang, iring, iring, iring. Sengawé geger bumi Gianyar, makaluk nyama bayu, makaluk. Paman kadi pemangki. Ida budal. Uli wau mai tanda antiang mipayu budal sih. Takut, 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 takut. Silakan cuma terus. Iya, titiang pisang ratu titiang. Mapan sampun kasidan jayane titiang Palungguh. Tuhanan di panjenengan. Paling sampun sayuwakti Palungguh Ratu. Nguningayang. Paling nengen kasayuwaktianipun kawéntenan Barong Singapadu. Wah, rengenaken sabdaning sengkaya mangkin. Ayu kita pepatukan. Nah, né suba. Sujatiné raga sing dadi bakal gampang. Ada né tenget bumi né raga wis sangkaning raga nengetang. Ada né tenget sesungsung né raga wis sangkaning raga ané nengetang. Sangkaning percaya wiraga magama. Mapan Bali bumi tenget, bumi Bali bumi taksu. Saluwirane kekarti bang sastra. Ampun wit ketegepin puput ado, sinah. Wit sinah raga sak bakal nenget bumi raga. Ditu bumi Bali bakal uwuk. Wit pidan jatuh lantas keramu ampah. Sing inget sing mriki, sing inget sing ane madan Prana Bakti. Sang Sangkan Paranipati, itu lantas bumi lantas. Tuh, suku lantas jani patut iraga. Apa bener carane? Patut, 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 patut. Nggih. Yen kabiasa punika, duaning sampun puput wénten busana. Yen tidak wénten malih bebaosan pilih. Wah, bener carane. Pascat kunang tatua tadi tuh. Geger. Oh.